Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa cha chikondi chanu ndi ukulu wanu. Zikomo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene inu mumatichitira tsiku ndi tsiku. Tikuyamikani Yehova kuti mwalola masana ano tikumane moteremu. Ichi sitikuchitenga mopepuka. Ndi chinthu chimene inu mwachita nokha, osati chifukwa cha mphamvu zathu kapena kupambana kwathu. Ndi chifukwa chake tipemphanso kuti muyende nafe masanawa pa chiphunzitso chathu komanso pa kupembedza kwathu. Khululukirani zolakwa zathu. Tipitiriza kupempherera ena amene sanathe kufika ndipo sakutha kufika pa zifukwa zosiyanasiyana. Mwa chifundo chanu komanso ukulu wanu Yehova, apatseni chikumbumtima komanso nthumazi kapena kunthunthumira kwa kufunitsitsa kusonkhana nafe pamodzi. Monga mmene anenera Davide kuti ndinakondwera mmene ananena nane tiyeni ku nyumba ya Yehova. Komanso mawu anu atilimbikitsa kuti musaleke kusonkhana pamodzi. Yehova, perekani mtima uwu wolakalaka kumakhalira pamodzi pafupipafupi ngati mpingo kuti tikakule limodzi m'chisomo chanu komanso ndi Mzimu Woyera. Mutidalitse ndipo pamene tikhala tikuona mawu anu, tsegulani makutu athu auzimu, tsekulani maso athu auzimu kuti tikathe kumva komanso kuona zazikulu za ulemerero wanu. Yankhulani nafe, musalole maganizo anga atuluke chabe, koma zonsezo zokhazo zimene nzochokera kwa inu. Ndipo mulemekezeke pa china chilichonse chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tiyeni titayimirira ndi kuimba Salimo namba 23. Ife Salimo namba 23 tiyimba ndithu yonse Salimo imene oneka ngati nyimbo tazisiya ena. Tinasiya noti apa chanthazi zimapezeka. Sitidakumbuke chabwino, tingoimba mavesi awiri kuti titsatirane ndithu. Yehova ndiye mbusa wanga, sindidzasowa, ndigonetsa gonetsa ku busa la msipu, anditsogolera ndipo ndi ndipo ndidzakhala nyumba nyumba ya Yehova indema inde masiku onsewo ndidzakhala nyumba kumadzi kumadziwo dikatsitsimutsa moyo wanga anditso anditsokolera mabande achilungamowo ndipo ndi ndipo ndidzakhala nyumba nyumba ya Yehova indema inde masiku onsewo ndidzakhala nyumba ndipo ndi ndipo ndidzakhala nyumba nyumba ya Yehova indema inde masiku onsewo ndidzakhala nyumba. Khale pansi. Lero tili pa mutu wa sabata 48 ngati sinkulakwa, sabata 48, ndipo ndi funso namba 123. Sabata 48, funso namba 123. Koma ndisanawerenge, ndingofuna ndiwerenge mawu ochoka ku buku la Mariko, Mariko chapter 1. Kuyambira vesi yake ya 14 kukalekeza 20. Mariko chapter 1, kuyambira vesi yake ya 14 kulekeza 20. Ndiyamba kuwerenga pa vesi yake ya 14. Akuti, Yohane atamutsekera mndende, Yesu anapita ku Galileya nalalikira uthenga wabwino wa Mulungu, nati, "Nthawi yafika, ufumu wa Mulungu wayandikira. Tembenukani mtima ndi kukhulupirira uthenga wabwino." Pamene Yesu ankayenda mbali mwa nyanja ya Galileya, anaona Simoni ndi m'bale wake Andreya akuponya khoka mnyanja, popeza anali asodzi. Ndipo Yesu anati kwa iwo, "Bwerani, munditsate ine, ndipo ndidzakusandutsani asodzi a anthu." Nthawi yomweyo anasiya makoka awo namutsata iye. Atapita patsogolo pang'ono, anaona Yakobo ndi m'bale wake Yohane, ana a Zebedayo, ali m'bwato akukonza makoka awo. Mosataya nthawi anawayitana, ndipo anasiya abambo awo Zebedayo ndi anyamata aganyu ali m'bwatomo, namutsata iye. Amen. Amen. Pa nkhani imene tikhale tikuwunikirana lero, yokhudzana ndi gawo lachiwiri la pempho kapena kuti pemphero la Ambuye Yesu, ndafuna ntawerenga ndime imeneyi, chifukwa gawo limeneli limakamba zakuti ufumu wanu udze, ufumu wanu udze. Tsono ndime ndawerengayi ndi pamene Yesu Khristu akuyamba kulalikira uthenga wabwino, nanena kuti nthawi yafika, ufumu wa Mulungu wayandikira, tembenukani mtima ndi kukhulupirira uthenga wabwino. Ufumu wa Mulungu wayandikira, ndi zomwe tikufuna tione mtsiku la lero, nkhani ya ufumu wake wa Mulungu. Kuti tikakamba za ufumu wa Mulungu kuti wayandikira, tikutanthauza chiyani? Komanso tikati ufumu wanu udze, tikutanthauza chiyani? Chifukwa mwina pena timangopemphera mkati mwa service osadziwa kwenikweni kuti tikati ufumu wanu udze zikutanthauza chiyani. Ndiye tikaona pa vesi yake ya 16, tikuona ngati chitsanzo chabwino cha mmene zimatanthauza kuti ufumu wa Mulungu kuti wafika zimakhala motani. Yesu Khristu akuyenda m'mbali mwa nyanja ya Galileya. Simoni komanso m'bale wake Andreya akuponya makoka, ndipo Yesu akufika ndi kuwauza kuti, "Bwerani, mutsate ine, ndipo ndidzakusandutsani asodzi a anthu." Baibulo silitifotokozera kuti adati, "A, mwina tiyambira kulunga kaye makoka, tikasiyeke kumudzi." Ayi, situdziwa kuti zidatani, kapena mwina nkambendetsa zikawa. Ayi, zimenezozo sitikuva, ndipo tikhoza kunena kuti sizidachitika. Chimene chidachitika nchakuti akuti nthawi yomweyo, mchingerezi Mariko amakonda kugwiritsa ntchito mawu oti "immediately", nthawi yomweyo anasiya makoka namutsata. Kuonetsa mphamvu ya ufumu wake wa Mulungu, kuti ufumu wake wa Mulungu ukafika nkutipeza ifeyo, kaya tikutangwanika ndi chani, timalolera zonsezo kuzisiya ndi kuyamba kutsata. Ndiye sikuti ndi Simoni yekhayu ndi Andreya yekhayu, akukumananso ndi Yakobo m'bale wake wa Yohane, ana a Zebedayo, akukoka makoka awo. Yesu anawayitananso, akuti mosataya nthawi, without wasting time, anasiya abambo awo ndi anyamata aganyu namutsata. Mwina tambirira kukambirana ndi abambo athu. Ayi. Kapena tiyambe tachira kaye izi, ayi. Anangowasiyawo kuti ife uku tayitanidwa ku ntchito ya ufumu wake wa Mulungu. Pamene munthu ayamba kupanga debate za Mulungu, ndeti sudamvetse. Kupanga debate za ufumu wa Mulungu, ndeti sudazimvetse. Koma pamene chakufikira, chikakufikira chinthu, imati ti koma ndilibe so option ina iliyonse koma ndipita. Ndi mmene ufumu wa Mulungu uli. Tsono tikamakamba zoti, "Ambuye, ufumu wanu uja udze," timatanthauza zinthu zimenezi, kuti Ambuye, kaya kwa ineyo mulole kuti ineyo ndikayende monga mwa chifuniro chanu, mosayang'ana munthu, mosayang'ana nkhope ya wina aliyense, koma moona chifuniro chanu. Ndiye tikaona pa funso limene tikuliona mu katekisima wathu wa Heidelberg, akufunsa kuti, kodi pempho lachiwiri likuti chiyani? Pempho lachiwiri likuti chiyani? Ndiye tionapo zinthu 4 zimene zikukambidwa pamene papa. Chinthu choyambirira, tikamati ufumu wanu udze, tikutanthauza kuti kapena tikupempha Mulungu kuti iyeyo atilamulire ndi mawu ake komanso mzimu wake. Mulungu, ufumu wanu uja udze, ndikufuna inuyo mundilamulire ndi mawu anu komanso mzimu wanu. Kunenera kuti pamene mawu anena kuti pita njira iyi, ine ndipite njira imeneyi. Pamene Mzimu Woyera anena kuti ndipite njira iyi, ineyo ndipite njira imeneyi. Kuti Mzimu Woyerayo akakhala mwa ife namatitsogolera njira yoti tiyendemo, ifeyo tikhale anthu oti tivomera nkumapita. Ndimakonda kufotokozera kunena kuti ndi ku college ndinkadzifunsa mafunso ndekha: kodi ndipite kukachita za ubusa kapena nkachite zina? Debate imene idayamba kalekale ndili ku secondary, nditayamba kupita ku SCOM, mene ndimakhala ngati kuchitirikapo. Ndiye nthawi imeneyo ndinapanga chisankho, chiganizo kuti ineyo sindzapita ku Bible school, sindzakhala mbusa, koma ndidzakhala munthu wa business kuti ndizidzathandiza azibusa osauka. Limatero, eh? Ngasi mwana wakula ngati mwana wabusa, timadziwa moyo umene umakhalira kumidzi. Fa bambo anga adatumikirako ku tawuni titakula kale, titachokanso ku Kachere, mtawuni, mtawuni cha Kachere, tawuni yakenso ku 23. Koma moyo wanga wonse kukula nawo kumidzi, ndiye timaona moyo umene umakhalira. Pena tikanikepo fees kusowa, makhala ku sukulu opanda thandizo lina lililonse, kusowa sopo, kusowa mwina zolembera zenizenizi. Ndiye ndimakhala ndikuganiza zimenezo zoti so inenso ndidzakhale moyo wakewo? Ambuye, chonde pepani, khululukani, ndzangokhala ku business chanu. Chimene ndinkaganiza, ndiye ndapita ku college, zidakhala ngati zomwe zizambanso kundibwerera kuti ndiyambe kulingalira. Ndiye ndinayamba kumpempha Mulungu kuti, "Ambuye, tandipatsani nzeru kuti ndiganize chotani." Mtendere ndinkausowa mu mtima. Ndiye tsiku lina usiku una ndikupemphera, nangopanga chiganizo cha, "Ambuye, I think ineyo ndikapanga zaubusa basi." Ndikuwuzeni, mtendere umene ndinapeza mu mtima ndi mtendere kuti sindinakhale nawo bwana. Okay, chinthu chakhala kuti ndimathawa chinthu chimene Mulungu akufuna kapena wayikiza pa ine. Ndiye tikamakamba zoti ufumu wanu udze, Mzimu Woyera akamayankhula nafe, akamatitsogolera njira imene tiyenera titayenda yoonadi, tikhale anthu oti timvetsere, tikhale anthu oti tigonjere, osati kutsutsana naye Mzimu Woyera, chifukwa ukatsutsana naye kawiri, katatu, mapeto ake sudzamvanso kuyankhula kwa Mzimu Woyera moyo mwako, chifukwa Mzimu Woyera amayankhula nafe ndithu. Zingakhale mokuwa, "Kodi m'bale utani?" Koma ngati Mzimu Woyera ali mwa inu, Yesu adatiuza kuti, "Ndidzakutumizani Mzimu Woyera amene adzakutsogolerani." Ndiye ngati ifeyo sitikumvetsera kutsogolera kwa Mzimu Woyera, ndife anthu osagonjera pamaso pake pa Mulungu. Ndiye tikamanena kuti ufumu wanu udze, tikutanthauza Tikunena kuti, Ambuye, mukatilamulira m'mawu anu timvetsere, mukatituma mwa Mzimu Woyera timvetsere ndi kugonjera pamaso panu pafupi pafupi, osati ulendo umodzi, koma pafupi pafupi. Tikhale anthu oti tizikhala ogonjera Mzimu Woyera. Chinthu choyamba chimenechi. Chinthu chachiwiri, tikamati Ambuye ufumu wanu uja udze, tikunena kuti sungani komanso kulitsani mpingo wanu. Sungani, tisamalireni anthu anu, komanso ukule mpingo wanu, chifukwa timadziwa zoti ufumu wake wa Mulungu udakhazikitsidwa ndipo umakhazikitsidwa kudzera mwa mpingo wake, mpingo umene ukuphunzitsadi choonadi, mpingo umene umamveradi mawu ake. Kudzera mmenemo ndi mmene Mulungu amakhazikitsira ufumu wake. Tikamakatumikira ena, tikamafalitsa uthenga wabwino, tikamachita ntchito zathu zachifundo, ndi njira zimene Mulungu adazikhazikitsira pa dziko lino lapansi kuti akhazikitse ufumu wake, kuti anthu ataye zawo, ataye kudzikuza kwawo, ataye kudziyenereza kwawo, nabwera pamaso pake pa Yesu Khristu kudzichepetsa kuti ifeyo Ambuye chita nafe. Chifukwa mpingo ndi gulu la anthu amene adasiya za dziko lapansi nafunitsitsa kutsata zake za Yesu. Ndi mmene mpingo wa Mulungu uli. Ndiye tikamati Ambuye ufumu wanu udze, tikunena kuti sungani komanso kulitsani mpingo wanu. Faka pempheroli limaoneka ngati losamvetsetseka bwino, ngoti Ambuye ufumu wanu udze, mwinanso dziko kuti tikutanthauza chani, koma tikunena kuti Ambuye mpingo wanuwu tausungani komanso ukulitseni, kapena upatseni kuthekera koti ukafalitse uthenga wanu nukula numapita. Chinthu chachiwiri chimene tikunena tikamati ufumu wanu udze. Chinthu chachitatu, tikamati ufumu wanu udze, tikutanthauza chani? Tikutanthauza kunena kuti wonongani anthu onse amene atsutsana nawo. Okay, ndiye apa kunena kuti wonongani ntchito ya mdierekezi, mphamvu ina iliyonse yopandukira inu, ndi chiwembu china chilichonse cholimbana ndi mawu anu opatulika, kuti china chilichonse chimene chikulimbana ndi Mulungu chiwonongeke. Tikamapemphera kuti Ambuye ufumu wanu udze, kaya pa dziko lino lapansi pachuluka zachinyengo, pachuluka zinthu zosakulemekezani, pachuluka zinthu zosabweretsa ulemerero kwa inu, pachuluka zinthu zauchimo, ufumu wanu udze, tagonjetsani zimenezi ndipo ukulu wanu uonekere. Chimenechi ndiye timatanthauza tikamati ufumu wanu udze. Timadziwa kuti mpingo uli pa nkhondo, tili ndi adani ambiri, osati adani athu okha, komanso ngakhale adani a Mulungu, adani a Yesu, amene amafuna kulimbana ndi china chilichonse chimene Mulungu afuna chikhazikike. Ndipo tizindikire kuti inu ndine tilibe mphamvu zoti tingathe kugonjetsa zinthu zimene tilibe kuthekera kwathu patokha koti tingathe kugonjetsa iwo amene awukira mpingo wa Mulungu. Tilibe mphamvu zogonjetsa mdierekezi, tilibe mphamvu zakugonjetsa anthu owukira. Kwa tikazitengera m'manja mwathu zinthuzi, tikanikana nazo, sitingapite nazo kwina kulikonse. Mulungu akadala atisiyire udindo kuti ayi, nditapanganize muzidzitetezera nokha, ndikuwuzani, pofika lero mpingo bwezi utatha kalekale. Koma chifukwa choti Mulungu amasunga yekha, amasamalira yekha, amatetezera yekha, tikanena kuti Ambuye ufumu wanu uja udze, tikunena kuti inde, adani athu tili nawo, koma chita naona. Wina amakamba zoti kodi ndingati ineyo ndikatetezere Mulungu kapena ndikatetezere mawu ake a Mulungu, kodi zingatheke? Ayi, yakuti ayi, koma chimene ndimachita ndikungolalikira mawuwo, ndipo mawu okhawo akadzitetezera okha. Ndingolalikira za Mulungu, ndipo Mulungu mwiniyo akalemekeza mawu ake nadzisamalira yekha. Chilungamo ena amafuna achibise dala. Lero timaona mipingo ina mwina sakulalikira choonadi, koma pamene chilungamo chalalikidwa, pamenepo Mulungu amaonetsera mphamvu yake kugonjetsa choyipa, kugonjetsa china chilichonse chabodza. Ndipo pomalizira penipeni timapempha kuti Mulungu achite ichi mpakana ufumu wake utakwaniritsidwa. Timakamba kuti ufumu wa Mulungu ulipo komanso udzakhalapo. Okay. Tikamati ufumu wa Mulungu ulipo, tikutanthauza kuti Mulungu adabwera nkudzakukhazikitsa, koma udzakhalapo nthawi inake, udzakwaniritsidwa kuti pamene china chilichonse chotsutsana ndi mphamvu ya Mulungu chidzagonjetsedwa, pamene china chilichonse chotsutsana ndi ulamuliro wake wa Mulungu chidzagonjetsedwa, pamene china chilichonse chofuna kuononga anthu ake a Mulungu chidzagonjetsedwa, pamene mpingo wake udzasungika kwenikweni ndipo sudzakhalanso ndi mdani wina aliyense wolimbana nawo. Ndiye timapemphereranso kuti Ambuye nthawi imeneyo ikwaniritseni. Mwachidule nkunena kuti Ambuye bwerani msanga mudzakwaniritse ndi kukhazikitsa ufumu wanu uja mwamphamvu zonse. Chimene timapempha tikamapemphera Ambuye ufumu wanu udze. Ndiye titha kuona kuti ndi mawu ngati ochepa, koma tanthauzo lake ndi lalikulu. Sabata ikubwerayo tidzaona za kufuna kwanu kuchitidwe, kagawanso kena kamene kamaoneka kakang'ono zedi koma kali matanthauzo akuluakulu. Tikamati Ambuye kufuna kwanu kuchitidwe, tikutanthauza chiyani? Ndiye zimenezi tidzazimva sabata yamawa. Pepani, ndinapangira dala kuti ndidutsemo kaye kumaliza, kenako tikhale nthawi yoti titha kupereka ndemanga kapena mafunso. Ndiye nditero kuti tiyeni, ngati pali ndemanga komanso mafunso, nthawi yake itha kukhala imeneyi. Okay, funso langa lili pa mmene mwafotokozeramo. Mwafotokozera mawu atatuwa amene anena kuti ufumu wanu udze, koma mwatambasula kuti akutanthauza zinthu pafupifupi zinayi. Choyamba mwanena kuti akuyimirira kuti mutilamulire ndi mawu anu ndi mzimu wanu ndi mzimu wanu. Namba 2 mwatiuza kuti kusunga ndi kukulitsa mpingo. Namba 3, wonongani ntchito za mdierekezi ndi mphamvu yanu iliyonse, ndi mphamvu yake iliyonse yopatulikira inu. Namba 4 mwamaliza ndi mawu kuti chitani ichi kufikira ufumu wanu utakwaniritsidwa. Ndiye sindikudziwa kuti kodi zinthu izi mumpemphero muja, poti timangokamba mawu ngati apapa mmene mwatambasula zinthu ziwiri zitatuzi, koma mumpemphero timangonena zinthu zitatu, kwinaku zimalumikizika bwanji kuti zimveke motero msipa muno usipange motero? Okay, chabwino. Nanga simaija mpemphero loti lidakhala ngati lalifupi? Yes. Komanso mwina tinene kuti Yesu mmene amapemphera, amapereka pemphero limene lije, samanena kuti mukamapita ku mipingoko muzikapemphera pemphero ili. Sizomwe amanena, koma zimene amatanthauza nkunena kuti popemphera muzinena izi, kapena kuti pamtima panu izi zizikhala patsogolo. Okay, ndiye pamene pamwe Atate athu akumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, zinthu zimene ziyenera zikhale patsogolo mukamanena pemphero lija. Chabwino. Ndiye zinthu zoti adazinena mozifupikitsa, koma tanthauzo lake linene kuti zimatanthauza chani ndi zimenezi zakutitambasulirana. Okay, chabwino. Ndiye kuti amene amalemba katekisima ameneyoyo amangofuna athandizire anthu amene akuwerenga kuti kodi tikakamba za ufumu wanu udze tikutanthauza chani. Ndiye pali mavesi, sindinafuna kuwerenga chifukwa cha nthawi. Alipo. Tati tiziona mavesiwo nkukasakatula, akatipatsa pamene fundo zimene zatambasulidwa zija zikukambira. Ndiyeti chinthuchi nchongoperekedwa ndi Yesu Khristu kuti ngati mwachidule kuti tikamapemphera Ambuye ufumu wanu udze, Koma ena ndikudziwa kuti amapemphera choncho osadziwa kuti zikutanthauza chani. Ndiye mwina kufotokozeraku nkotithandiziranso ife kuti mwina madzulo ano tikamakapempheranso pemphero limeneli tizikakhala tikuganiza kuti, "Ah, ndati ufumu wanu udze, koma ndikukamba zinthu zingati? Ndikukamba kuti Ambuye, ah, ndithandizireni kuti ndimvere mawu anu komanso mzimu wanu. Ndithandizireni Ambuye, ah, kuti mpingo wanu usungike komanso ukule. Ndithandizireni Ambuye kuti mdyerekeziyo agonjetsedwe. Koma Ambuye, tikupemphanso kuti ufumu wanu udze, kuti dziko, cholinga chanu chenicheni cha dziko lapansi chikwaniritsidwe, kuti zonsezi zidzachitike ndi mphamvu yake pamene tili ndi inu kulemerero." Zoona, ufumu wa Mulungu ulipo. Yesu adanena kuti uli m'mitima mwanu. Ndeti kwa iwo amene adagonjera pansi pake pa Mulungu, pa Yesu Khristu, nakhala pa mpingo, ufumu wa Mulungu udakhazikitsidwa mwa iwo. Koma mdziko lonse lapansi sikuti muli ufumu wa Mulungu, nchifukwa anthu ena apezeka kuti achita zoyipa. Koma idzakwana nthawi imene kuti pa dziko lonse padzakhala kuti mfumu ya mafumu ija ikupereka mphamvu zake zonse. China chonse chikuchitika chimene yakufuna, choyipa china chonse sichidzachitikanso. Nde gawo lomalizira lija, chitani izi kuti mudzakwaniritse mpaka nthawi imeneyoyo kuti wakhazikitsidwadi ufumu wanu. Ndiye ndi pemphero loti timakuona kuti nkakang'ono, koma ukazama mothandizidwa ndi anthu olemba izi, enanso amalemba, pali buku lina lake, kakakulu ndithu, koma bukulo lomwe amapanga nkutanthauzira pemphero la Ambuye lija basi. Te pemphero la Ambuye mwinanso ndakupatsani, ngati sinakupatsani mwina nkang'ane ngati kulikuli, koma ndi buku oti lalikulu ndithu. Koma anthu futi akuganiza kuona mavesi ena nkulumikiza apa ndi apa, kunoto chinthu ichi chachikulu. Zimaoneka zazing'ono, koma chinthu ichi chachikulu, tanthauzo lake lalikulu. Zisangokhala ngati kuti ufumu wanu udze, ngati kuti mawu opanda tanthauzo ena lililonse. Tanthauzo lilipo ya. Nde zimenezozo kuti tizimvetse, kuyenera ndithu tifufuze, tiwerenge, mwina enanso atithandizireko nkutiphunzitsa. Imati kutchalichi mwina anthu ndiochepa amene amalalikira pemphero la Ambuye lija, chifukwa anthu ambiri salimvetsa pemphero la Ambuye lija kutchalichi. Ineyo sindamveko kuti munthu alalikira pemphero la Ambuye lija. Ayi, sizichitika chitika. Eri matatu. Ah, sambiri. Inu mudalalikirako? Kwambiri. Koma si ambiri amachita zimenezi. Zoona, chifukwa ndinapereka funso ili chifukwa wina tsiku lina lake ndamumvera pakufotokozera za pemphero la Ambuyeli, koma mosemphana ndi mmene apa palafotokozeredwa, meaning kuti amaperekanso chiganizo china chowonjezera kuti anthu sangathenso mwino manena kuti "Atate athu muli kumwamba, ufumu wanu udze," koma kuti azigwiritsa ntchito kutambasuka kwa pemphero kumene kuli mkatikati mwa mavesi amene sadaphatikize pamodzi, koma ufune kuti munthu akawerenge ine chifukwa kuti iyeyo wawerenga ndi atachibweretsa chinthu chija ngati command kuti ya olo mntu amapemphera Mungu umalumikiza, koma mosiyana ndi mmene pemphero lolankhulira ndi kuti mukwaniritse pemphero limene. That's why ndinapereka funso limene lili fani madziwa kuti apapa pamawu atatuwa amene matanthauzidwe ake apeza kuti pali ma sentence okwana 4, tingolero. Ma sentence 4 alubwera pa maliwu angati? Atatu. Ndi zimenezi, zofunika kuti mwina zimvetsetsedwe bwino kwambiri, kuti pamene iweyo ulupemphera nakupana ulupemphera pemphero la Atate olo kunyumba, uzidziwa kuti pamene ane kuti ufumu wanu udze, mutanthauza zinthu zingati, mutanthauza chakuti, mutanthauza chakuti. Utakhala kuti walumikiza bwino, wawerenga bwino, nulumikiza bwino, ndakuti ukhoza kupemphera ufumu wanu udze usanafike kufumu kufumu kufuna kwanu kuchitidwe, ukhoza kuyamba wa inuyo wenerera. Zotheka. Ena amapanga zimene munenazo kuti kandimekena kalikonse nkukatambasula bwinobwino. Ya, nde zimene amapanga zoti kutenga ngati katekesimaule, akamba kuti "Atate wathu wakumwamba," ndi amakamba kuti inu ndinu tate wathu chifukwa cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Chifukwa zimene zikukambidwa, Mulunguyo ndi tate wathu chifukwa cha Ambuye wathu Yesu Khristu. Popanda Yesu sakadakhala tate wathu. Maona zimene zikukambidwa? Zoona zinthu, zoona zenizeni. Yeah. Ndiye amayiwa kuti "Atate wathu wakumwamba, tikukuyamikani kuti ndinu tate wathu chifukwa cha chifukwa cha Yesu, ndipo ndife opulumutsidwa." Tidziwa kuti simungatikane. Tikabwera mpemphero mutimvera chifukwa cha mwana wanu Pamene Yesu. kundeni mafuta pamenepo. Aona? Achabwino. Ndeno akachoka pamene popo, afika ufumu Atate wathu, dzina lanu Dzina lanu liyeretsedwe. liyeretsedwe. Inuyo ndinu Mulungu oyeretsetsa, Mulungu wa ulemerero wonse, amene china chilichonse chimene tichita chikuyenera chikhale chokubweretsa dzina lanu ulemerero. Komanso ndinu Mulungu woyera, simudalira munthu wina aliyense. Inu ndinu wachiyero, chikhalidwe chanu chimenechi. Ndikumabwera ma attributes a Mulungu. Ndinu achiyero mzeru zanu, mphamvu yanu, muchina chilichonse chimene mchita, dzina lanu liyeretsedwe. Ufumu wanu udze. Ambuye, tikupempha kuti inuyo mutithandizire kuti mawu anu chimene alamula timvetsere, chimene mzimu wanu atiuza timvetsere. Komanso tikupempha, Ambuye, kuti kulitsani mpingo wanu, sungani mpingo wanu, gonjetsani mphamvu ya mdierekezi, ndipo bweretsani kukwaniritsidwa kwa ufumu wanu uja, kuti choyipa china chilichonse chidzagonjetsedwe pamapeto pake. Kumapitirira. Ah, zabwino. Ndiye komanso ukamvetsa chonchimwe, ukamapemphera pemphero lija, umalipemphera mwa tanthauzo lina, umalimva mwina mwake ndithu mwa makhala ngati mwa fresh, mwatsopano, chifukwa chimakhala kuti chinthu mwina chinali ngati chobisika chatambasulidwa kuti chimvetsetseke bwino. So I think mwina ngakhale tika sidamalize, tikhopita nkukamalizitsa kandime kosekaja, kuona kodi kwinako akamba zoti chani. Mwina ukatilembaso pena padera, nkulemba kapemphero kathu bwinobwino, lumikiza ma sentence bwinobwino, nkumapemphera mmene tingathere. Ya, koma I think apa panangofuna kutionetsera kuti zinthu zimene ndiyo muzizika patsogolo panu mpemphero lanu zikhale izi zimene Yesu Khristu akutifotokozera. Ena amanena nthu pemphero lomweli ngakhale osatchula mawali apawo, koma umaona kuti ukamamutsatira pemphero uja apemphere, ona kuti uyu watenga pemphero la Ambuye lija, wangolitembenuza. Akuyankhula za matanthauzo mmene nthawi yathu tilili. Ndithu. Ya, pemphero la Ambuyeli lakuti likhudza kwambiri mtima umene udapulumutsidwa, chifukwa choyamba ndi chipulumutso cha munthu chimene chiyenera kuchitika mu mwake wa munthuyo. Kotero kuti pemphero limene lili likuzikhala la tanthauzo kwa munthu amene alidziwa chipulumutso chake. Ndipo kuonjezerapo, likhudzanso kwambiri paja pamene tiphunzira za visible church ndi invisible church, and pemphero la Ambuye kwambiri lita apply kwa the invisible church. Ya, chifukwa ngati munthu suli mu invisible church, sunganene kuti Atate wathu kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, pamene iweyo you are not ready to obey zimene Mulungu amanena, chifukwa mwana amamvera atate wake. Tsono ngati iweyo sumvera zimene Mulungu atate wakoyo amanena, sunganene kuti Mulungu ndi atate wako. Ndi umakhala ngati mwana wa ntchire wa ntchire. Zona. Wakunena bwana dosa. Chifukwa chake mu mpingo tili magulu awiri amene amawadza ndi Mulungu yekha, though kuti tonse timachita ngati kukhulupirira zofanana mwa Mulungu, monga muja amanenera mawu ake kuti amadziwa amene ndi ake ake. So pano chimene chimafunika nchakuti munthu adziwe status ya moyo wake: kodi ine ndi bwanji pamaso pa Mulungu, kuti pempherolo likhale la tanthauzo? Yeah. Tathokoza kwambiri. Ayi, nzeru zina zimenezo. Tiyamike kwambiri. Okay, paliso ndemanga ina? Okay, yalemekezeke kwa nthawi imeneyi. Mwina tingogawana no zopemphera. Zoyamika Mulungu.